Ma loen siinkohal ette siis ka Eimar Rahumaa väikese sõnumi meile, et see on Vale Plato kaudu. Vale Plato võttis temaga ühendust ja Eimar Rahumaa kirjutab, Laura oli äärmiselt osavõtlik ja abivalmis päikeseline inimene, et kõigil, kellel oli au teda tunda, saavad Lauri järgi oma samme seada. Et tal oli suur ja üllas hing, olgu mult talle kerge erakordne eestlane. Et väike sõnum siit Rootsimaalt, siis Eimar Rahumaalt meile.